tabuk sang Simna division ni flag kai tong layo hejamara part office ni simi khwai jomni jara start khai tong ka dai sini logi kubang ma rok tongo sini BSC chairman song mo tong mayo dai sini kubang ma Simna division ni borok tongo already sang tabuk part office ni hoite kai nai motamuti khwai jomni ni gana phaijak dai kubang ma andronot phunun chai tong nai sini flag kai mungrok thangai tong truk jor jaga motamuti kainin bagi ready ngi je jaga kaya nangmani a jaga o kainin bagi postut khile kabujak abo ar jaga na kaijak nai teboni bagi nai kubangma kaimani mari songoli di khwaisomini o phaijak yang party office ni theke tabuk sini kormi rok kai tong layo tai kaimani mari bo onrok nukhona sabulok tui laijak tayang tongo ani dajoyento bobo kaini bagai phakor khuri tongo already motamuti serai kai tong laika bangma norno phununani chai to kui tongo buskang ni tabuk sung haino hai khoi somini ni dige thanglai nai jeng tabuk thang tonglayo already yango kayakho kanyane bagai tiarang laijak tai jeng thangai tongo se liter yang sakawa tongo motamuti te kisisani bisingono khwai somini thuk ungnai norok nukhana thangoi tongmani no malai ready laijak phainai election ni bagai norok nai tongne tebo kam kasang.